Pawlpi khantoh nadingin ah siate le mipite a kizopna a hoih mahmah ding kitangsam. Tua a khauh zawhna zahzah in ah dawimangpa'n i pawlpi sung pen hong nawk ding haksa sa ahi. Siate tungah lametna zong tampi tak om ding. Siate in zong mipite tungah a lametna uh na na om veve. Tua tegel kitheisiam tuah kawm a itna sungah i kalsuan khop theih ciangin ah tua ah Pasian minthanna om thei ahi cih zong phawkhuai mahmah hi. Topa Jesu Khrist vantung a kahtoh dek leitung a nutsiat ding kuan Johan a lian 21na a neu 15, 14, 15na khong sim lehang a nungzui a it mahmah le a nungzui makaipi a zong kithei Peter kiangah Topa Jesu Khrist in bang na gen hiam i cih leh, Peter aw, hihte sangin kei na hong it zaw hiam a cih ciang Peter in Topa aw, nang ka hong it lam na thei hi ci. Thum vei sinsen Topa in kei na hong it hiam ci-in ah a dong a, Peter in thum vei lian mah Topa aw, nang ka hong it a, ka hong it lam na thei hi ci-in ah a na dawng a, tua a dawn khit ciangin ah Peter kiang Topa Jesu Khrist in bang gen hiam i cih leh, kei hong it na hih leh ka tuute na kem in ci ahi ve maw. Thum vei tak. Kei hong it na hih leh ka tuute na kem in, kei hong it na hih leh ka tuute na kem in ci. Ei pau ah bel, ei kam ah bel a kammal kibang suak vekin, ahi zongin ah a Greek ah bang na gen hiam i cih leh a dawnna masa ah kei na hong it leh ka tuute ci loin cin ka tuunote, arnia ci ve, ka tuunote na kem in, boske an na vak in ci ve. Ka tuunote an na tulh in, na na angpom inla an na na tulh in. A nih veina ah ka tuute a cihna munah arnia cih tuuno cih na na zang loin cin probata ci-in ka tuu a picing khinsate na na kem in, poimaine kici-in tua pen ah an vakna hih kammal panin ah pastor kici pawlpi kemsia tuucing cih hong kilakhia. Tua ahih manin ah Topa Jesu Khrist in Peter pen pastor dinga a sap hi-in bang tavuan nih tawh, bang vaipuak nih tawh sam hiam i cih leh a khatna ah a tuute an vak ding, tua ciangin ah a tuute makaih ding ci ahi ve. Hih thu nih hi Topa Jesu Khrist in Peter kiangah a gen. Pastorte nasep lian ding, pawlpi kemsiate i nasep lian ding le vaipuak ding pen a lian mahmah thu nih om in a dang hi lo, a dangte hi kha lo. A dangte pen poimawh masa lo, a poimawh mahmah nih om, a khatna ah pawlpi mite makaih ding, lamlak ding, a nihna ah an vak ding. Late 23na ah Topa pen tuucin bangin kei a hong cingpa ahi a ci-in, a nihna ah lonona ah amah in kei hong paipih hi. He leaded me ci ve. Leaded me. Aman lonona lampi hong kawkmuh a, tua lampi ah hong tonpih hi ci. Kumpi David in tuucingte nasep lian tua hi ve aw. Pawlpi mite pen lonona munah paipih ding, lonona munah tonpih ding, an limna mun, an lim a omna mun tua phung va tunpih ding, tua hi ve leadership i cihcih pen maw. Makaihna pen mi tungah thuneihna va zekkhiatna hi loin cin, i makaih mite pen mun nuam zaw ah, a haksate mun nuam zaw ah, a gentheite mun nuam zaw ah, a cimawhte mun nuam zaw tunpih theihna pen makaihna diktak ahi ve. En makai semin ei thau deuhdeuh, i mipite gawng deuhdeuh. En makai semin ei i inn hoih deuhdeuh, i mipite a kiam deuhdeuh cih dan hi lo ahi. Lai Siangtho in a gen makai pen, Lai Siangtho in a gen makai pen a makaite zong ne, a mite zong ne, a makaite zong a gilvah, a mite zong a gilvah, a nih uh a, a kikim a Topa hoihna mukhawm uh, tua pen ei ve makai hoih a gen Topa Jesu Khrist in. Hih lian mah pen Topan a nasem, a sawltakte i tungah a lian pena a kikoih a makaipi Peter kiangah a gen tua mah ahi. Ka tuute na makaih inla, lonona munah na na paipih in ci ve. An lim penpen na na vak aw. A hoih penpen na na silhsak aw. A kilawm penpen na pia aw. Na na sat gawp mawk kei inla, na na tai gawp mawk kei inla, amau pen amau paipai a hong pai milmil ding uh ahih manin, ka tuute na na makaih inla, lonona munah na na tunpih in, tua pen pastor nasep ahi hi. Siate nasep pen hih zah a thulian mawk ahih manin ah siate a dingin bang kitangsam hiam i cih leh, lonona munah mipite a tunpih theih nadingun lonona mun a zon uh kul ei ve. Maw le. Lonona munah tuute a tonpih ding uh ahi a, ahih leh bel lonona mun koi ah om hiam? An limci koi ah om hiam? Meh limci koi ah om hiam? Meh lei ding khawngin ah zong na kuan ngei tham ding uh a, nute bang a diakin ah na tuah peuhpeuh uh lei mawk het lo na hi uh. Na va muh ciangin ah hih meh pen tua cin huan leng lim ding, hih sangin ah tua nu a lim ci zaw, tua nu a sangin tua pa a lim tuak zaw ci-in ah a banban ah en ciang a lim penpen ding la-in tua pen huan zel na hi uh. Pastor-te nasep zong khalam ah tua tawh kibang lian ahi ve. A lim penpen ding hong ngaihsun ding uh. Koi munah lonona om hiam? Koi munah nek ding om hiam? Koi munah dawn ding om hiam? Koi munah a limcinate om hiam ci-in ah tua thu lungngaingai dingin tua pen tua lamah hong kalsuanpih ding uh. Ahih leh tua thu a lungngaihna uh ah, lonona mun a zonna uh ah bang kitangsam hiam i cih leh, lonona mun a muh theih nadingun ah lonona mun a hilh mi khat a om kul ahi ve. Tua pen Pasian ahi hi. A tomin a i cin hong gen pak ning ei, i theihsiam dingin ah siate nasep pen pawlpi mite khalam an vak ding hi a, tua khalam a vak ding an pen siate nei lo ahih manin a vak ding uh an Pasian tung pana a san ding uh kitangsam. Tua dingin ah Pasian tawh kinai takah a kizop ding uh kitangsam den ahi ve siate. Pasian tawh hun sim nai simah a kikholh ding uh kitangsam. Pasian tawh a kiho ding uh kitangsam. Pasian thute a lungngaih ding uh kitangsam. Pasian thu sungah a tuisuah ding uh kitangsam. Pasian thu pen a vekpi uh a nuntakna huam kima hih Pasian thu pen siate tungah thunei ahi ding kitangsam ahi ve. Tua dingah ei pawlpi mite in koi bangah huh thei ding? Siate pen Pasian tawh a kizopna uh a siat loh nadingin ah i huh theihna uh tampi tak om hi cih tua thu masa in ah hong gen nuam hi ing. Lai Siangtho mun khat hong sim ning in, tua khit ciangin ah siate le pastorte le hunbit nasem i cih hangin hih munah hunbit nasem i neih pen pastor bek i hih ciangin ah pastorte le pawlpi mite koi bangah Pasian minthan nading kalsuan khawm ding cih tua lungngai khawm ding i hi. Lai Siangtho mun khat hong sim ning, Paikhiatna a lian 17. Paikhiatna a lian 17 a neu 8 panin ah 16na. Paikhiatna a lian 17 a neu 8 panin ah 16na ken hong sim ning. A thulu, Amalek mite tawh kidona. Tua ciangin Amalek mite hong pai-in Israel mite tawh Refidim ah kido uh hi. Moses in Joshua kiangah, eite a dingin mi teel inla, pai-in Amalek mite tawh kido in. Zing ciangin Pasian in ka tawi dingin a hong sawl ciangkhut tawi-in mualdawnah ka ding ding hi, a ci hi. Tua ciangin Moses in ama tungah a gen bangin Joshua gamta a, Amalek mite tawh kido uh hi. Moses, Aaron le Hur-te mualdawnah paito uh hi. Moses in a khut a sansak laiteng Israel mite in neh a, a khut a niamsak ciangin Amalek mite in neh hi. Ahi hangin Moses a khut kham hi. Tua ahih ciangin amaute in suangtum khat la-in ama nuai-ah koih uh a, tua suang tungah amah tu a, Aaron le Hur in a pang khat tuak panin ama khutte len uh hi. Tua ahih ciangin nitum mateng ama khutte kip paisuak hi. Joshua in Amalek le ama mite namsau tawh vat mai hi. Topa in Moses kiangah, keimah in mun khempeuh panin Amalek mite ka phiat siangtho nading thu phawk nadingin hih thu laibu sung khatah gelh inla, Joshua kiangah hih thu gen kik in, a ci hi. Moses in biakna tau khat lamin a min dingin, Topa keima zawhna lim ahi hi, ci-in phuak a, Topa dial sangtawi un. Topa in a khangkhangin Amalek mite do ding hi, a ci hi. I Lai Siangtho simkhiat Topa in mimal kim a dingin thupha hong piaksak ta hen. Hih Lai Siangtho mun ka lungsim sungah hong suak mahmah a, Workers' Day ni-a hun zang ding cih hong kigen khak ciangin ah, ka lungsim hong sukha diak pen bang hiam i cih leh, Moses a khut kham hi, cih hi ve aw. Moses a khut kham hi. Na khut sawkpi lik le uh cin na khut uh kham ding ahi ve. Moses zong a khut liklik ahih manin ah a khut kham hi ci. Ahi zongin ah a khut lakhia mawk leh la Amalek mite in zo ding uh. A khut Pasian lamah a san laiteng Israel mite in gal zo uh. A khuat a niam cianga Amalek mite in Israel mite neh zel uh. Ahi zonga Moses a khut kham hi ci. A khut a kham ciangin bang hi uh hiam i cih leh Moses a tut nading suangtum khat la uh a, tua tungah tusak phihphiah uh a maw, Moses pen tua tungah tusak uh a, tua ciang a khutte pen a tawntungin ah Amalek mite tungah Israel mite in gualzawhna a san masiah uh, a lak masiah uh, a ngah masiah uh, a khutte a niamkiat loh nadingin Aaron le Hur in Moses khutte dom uh hi ci hi ve. A nuai lamah Israel mite, Amalek mite tawh kido kilai ziahziah. A tung lamah Aaron, Moses le Hur mual tung lamah om uh. Amau thaltang khat beek zong lawn lo uh. Namsau khat vei beek nangawn zong vik lo uh, vai lo uh. Ahi zonga gualzawhna taktak koi a om hiam i cih leh mual tungah Pasian tawh kizopna a na bawlte hangin ah nuai lamah gualzawhna om hi cih pen phawkhuai mahmah hi. A khut a sansak laiteng Israel mite in Amalek mite neh. A khut a niamsak ciangin ah Amalek mite in Israel mite neh. Bang hanga hih hong simmawk ka hiam i cih leh tuni a i phawk ding pawlpi mite le siate kizopna ah a khatna i theih ding pen siate a khut uh kham thei hi ci ahi ve. Tuni a i gen nop masa, siate a khut uh kham thei hi. Kuate na dop ding ahia leh Amalek mite in Moses khut va dopsak lai zang lo ahi. Moses khut a dom pen Israel mite mah, amah ate mah in va dom uh hi ve aw, a khut pen maw. I siate a pattah ding, a hiamsak ding kuate hiam i cih leh pawlpi dangte hi lo ahi. Ei pawlpi mite mah ahi ve siate hiamsak ding. Siate khut a dom dingte mah in siate i va gen khak a ahih leh tung lamah Pasian a dingah i gualzawh nadingin tung lamah a khut a lamto siate khut pen a sat a ei i va pan khak mawk leh bel siate muibun het lo ding uh ahi ve. Siate a puah ding kua? Pawlpi mite hi hang. Siate a zun ding kua? Ei pawlpi mite hi hang. A zun dingte in i gensiat khak leh maw, a zun dingte in, a puah dingte in siate i dem khak leh maw, siate koi lam nga mawk ding? A ngat nading uh om lo ahi ve. Amalek mite in Moses khut va liksak lai zang lo ahi, va dopsak lai zang lo ahi. A khut kuate in dom hiam i cih leh ama mite mah in ama khut doppih uh ahi ve. Tua a doppih man uh a Moses in a khut lik zo ahi. Siate hong kalsuan zawh hamham nading uh, siate hat lo pipi a ei a dingah thu hong ngetsak theih nading uh, siate in hat lo pipi a damdam a pai kawm a pawlpi mite a dingah khalam an Pasian tung pan a hong san theih nading bang kitangsam hiam i cih leh a sang ding siate khut pawlpi mite in i dop kul ahi ve. I doppih kul ahi. Amau bekin zo zo lo ahi siate in. Tua i theih ding. Robot hi lo ahi ve siate maw. Siate robot hi lo. A heh thei lo, a dah thei kei lo. Tua ciangin ah tuibuak le zong votsa lo, tawng le zong heh lo cih dan hi lo ahi. Siate pen pawlpi mi tangpite tawh kibang ahi. Heh thei uh, khasia thei uh, nuak thei uh, dah thei uh, kap thei uh, thawmhau thei uh, lungneu thei uh ahi. Tua hun ciangin eite in domto mengmeng ding hi hang. Sia aw, na khut a kham le ko hong dom nung i cih ding ahi ve pawlpite in. Sia, na khut kham ahih leh ko hong doppih nung i cih ding ahi. I siapa zong a khut a kham ahih teh, amah zong a gina lo, a khut hat lo mai teh, a kham ding a kilawm mah hi cih ding hi lo. Sia, na khut kham ahih leh ko hong doppih nung ei. Nang thu ngen ngen in. Ko ka hih theih uh na tutphah ding hong zonsak nung. Na khut a kham leh ko hong do nung, ko hong dom nung, na tut nading hong ngaihsutsak nung, nang ko tangin Pasian maipha hong zonsaksak in aw ci-a, siate le pawlpi mite kizopna tua bang i lamto ding hi ve aw. Tua hi kei leh i pawlpi pen a keu khak ding lauhuai. Bang hang? Khalam a gal do hi tu laitaka. Amalek mite om nawn kei, ahi zong dawimangpa le ama kumpi gam tawh kido hi ve. Kikhop nop lohna kha, Pasian it zawh lohna kha, Pasian phat nop lohna kha, tua teng khempeuh a do hi hanga, siate ading bek i sak khak leh maw, hi thei lo ahi. Siate tawh hanciam khawm ding, pang khawm ding, kipumkhat ding, tua hi leh nakpi takin ah i nasep pen hong zangkhai ding ahi. Pilvanhuai, kidophuai, ei a dinga Pasian tung, Pasian lam nga a a khut a lik khutte i sat khak loh nading, i natsak khak loh nading kidophuai mahmah. Pasian thu pen tuhun ciangin ah upmawh thu hong kigengen hi leh zong hi thei lel ahi ve taktak a. Kei bang kisa kholkhol lo in a thu hong gen ding hi leng zong hi thei lel ahi ve. Ka pa hong gen mawk ning in, ko innkuan hong kigen nung in maw. Amah zong min zong thei lel ta ih ciangin ah khatvei kikhawm ding a kuan leh thugen ding ahih lam a mangngilh hi in, kikhawm ding a amah va kuan, a mipi lam a tut leh amah thugen ding a na hi. In thugen ding kisam in va gen thei veve cih dan khat hi ve. Haksa het lo. I thugen ding mangngilh kuan to, nang thugen ding i ci a, aw hi maw, Lai Siangtho mun khat sim ding, thu kigen thei, haksa lo ahi. Tua ciangin ah hong kiseh tawm ding, ngaihsun kha vet lo. I kuan dek ciangah bang thu gen ding ka hia le ci ngaihsun toto ding, a munah ding to ding, gen ding Pasian thu. Pasian thu gen khin hi veve ahi ve. Ahi zongin a taktakin a pawlpi mite zong tua bang sia kideih lo ahi. Siate zong tua bang a gamtat ding ki-ut lo ahi. Ngaihsun ding, Pasian tung pan an thak sang ding, tua mah i luikhiat le nuam ahi ve. Na tate uh an khing na pia ngei uh hia le nuten? A ning na pia ngei uh hia le? A muat dek peuh khawng na pia ngei uh hia? Pia ngei het lo ding na hi uh. Tua zah khat mah in ah siaten zong an sa a hong kideihsak ahi ve. An khing hong kideihsak lo, an khing khawng nene le hang i sung puak. Maw le. Sermon khing khawng nene le hang i sung puak thei ahi ve. Sermon ning khawng nene le hang i gil khawng na thei gawpgawp ahi ve. Tua ahih manin a siaten zong ka nasep ding uh thu dang peuhmah hi lo. Topa, na tate zak ding thu manpha ka genkhiat theih nading an thak hong pia in, mi in a gensate a zak kik uh ahi lo dingin an thak hong pia in ci-a siaten thu ngenngen ding, Pasian kiangah thu dongdong ding, tuate ka hong luikhiat ding uh ko nasep ahi ve, pastorte nasep. Tua ka hong hih zawh kei uh leh bel ko le ko zong kimawhsak ung. An khing peuh hong luilui kha ka hih uh leh zong ko le ko a mawh mah hi ung, a dik lo mah hi ung. An thak ahi ve kong lui ding uh. Lo nona munah kong tonpih ding uh ahi, tua ahi ve ka nasep uh. Tua kawmkawm in ah siaten tua bang a sep theih nading pawlpi mite in zong i huh theihna tampi tak om ahi. Leitungah thugen minthang, tu laitaka thugen minthang tam lote bang hun bangzah khawng na na beisak zel uh hiam cih hong gen leng, Tim Keller kici thugen minthang khat om in cin. Aman sermon khat a gelh nadinga naikal 16 beisak ci maw. Tua khit ciangin ah David Platt kici laibu Radical kici a bawlpa minthang mahmah, tua pan sermon khat hun khat a zat nadingin ah naikal 25 kisakhol hi ci. Tua ciangin ah John Piper, aman naikal 14 pan 16 kikal sung hun beisak hi ci. Tua ciangin ah Matt Chandler in naikal 16 val. Tua ciang nungdiak a hong nusia John MacArthur in naikal 32 sinsen ka la hi ci. Sermon khat bek a kithawi-kholh nadinga. Tua ciangin ah Mark Dever kici pan naikal 30 pan 35, a tomin gen leng sermon khat hun khat i lak nadinga a tawm pena ni khat sung hun bei cihna hi ve. Ni khat sung hun bei. Thungetnate hi nai lo tua pen. A Lai Siangtho sim dingin, a sermon gelhkhia dingin, a sermon background study dingin, a gennop kan dingin, tua ciangin ah hih Lai Siangtho mundang bangci gen hiam, tua ciang a note bawl ding, a point bawl ding, tua teng khempeuh a dinga ni khat sinsen lut mawk ahih leh maw, an thak lak nang a haksat dan hong gen sawm ka hi ve pawlpi mite. Lai Siangtho mun khat peuh sima thu hong gen zungzung an thak hi lo ahi tuate. Mi khat gensa ka hong gen kik an thak hi lo ahi ve tuate, an khing ahi ve. Ahi zongin an thak ka ngah theih nadingin Topa tawh ka kikholh kul, Topa kiangah ka dot kul, Topa tung pan ka san kul, kei zong ka kisakholh kul, tua ciangin a hong dawngkaisak a om loh kul, ka lungsim a siangtho kul ahi ve. Sermon bawl a haksat khiat dan, a thubaih loh khiat dan. Amau siaten hun ngah lo un cin, ahi zongah a nasep ding khat uh hihna tawh pulpit tungah hong ding un. Sermon hong gen uh, i siapa zong thugen siam kei taktak ei, kici khum lai. Hun piakkhiat kul ahi. Siate nasep lian penpen bang hiam cih leh khalamah an hong vak ding uh. Tua mah a sep theih nading uh a pawlpi mite in i hanciampih ding ahi ve. US ah survey na na bawl un cin, Pastor tampite pen bang hanga pawlpi nusia a, a nasepna uh nusia uh hiam i cih leh, a innkuanpih ah, a innkuanpihte tawh hun ngah lo lua i ciangah a family life pen fail ci ve. A family responsibility. Ken zong tun responsibility nei kai ve, tavuan nei kai ve. Zi nei, ta nih nei. Ken pawlpi kep ding nei kai teh, no hong kem man kei ning ei. No na nu tawh na kikep bangbang na kikem maw ci thei lo kai ve. Ka tate ka et kul, ka zi ka et kul. Ka innkuan ah fail leng, ka innkuan ah lawhsam mawk leng, pawlpi ah kei bangci lawhcin theih ding. Pastor tampite a muibut lohna uh maw, dawimangpa in a innkuan uh su ahih man a tua in thanemsak ahi ve. Tua in thanemsak ahi. Nung in ah, kong gen khin ta, Kanaan ah cialpi bawl laitakin ah, sianzem pen zato in ah ka va puak dihdih uh a, lungsim nuam het lo. Amau zato in a lum uh, kei cialpi hun ka man khit ciangah inn ciah to in, inn i lut ciangah kuamah na na om lo. Zato in lup sung teng, kei sermon in a ki prepare ka hih ciangah lupna ka bawl loh geih hi ven. Lupna bawl lo a nusia, sermon gelh kul, a nitak ciangah zat kul, tua ciangah, nau la kilunghimawh zel, dawimangpan maw, siate thanemna thei lua hi ve, i innkuan hong suksak leh i sermon a kisia hi lian maw ka hi ve. A lamdang dan. I zite natna hong thuak leu i thanem hiau maw ka hi ve. Moreh a va paisuk leuleu. Pawlpite Golden Jubilee a dinga a nitak a ken hun zang ding ci. Ahi a innkuanpihte zong na na pilgawp ahih ciang uh hong hilh ngam lo uh, sianu pen zato in na na puak uh. A nitak ciangah ka hopih leh sianu phone ka call leh midang khatin na na sang. Ka lai sai ka BP sang gawp man ei ve leh. A bangci thu ei ding ci hopih. Ka hopih pian la nervous lua ahih cianga, ci ci zaw lai in, he, thusia khat a om peuhmah ta ding, genkhia suk pah le bel, a siang pah ding hi a. I maw, ci ci lai cianga, thu hoih lo khat piang hi ding, maw, sianu ka call a man la lo lai. Thanem theih nading dawimangpa nak zon lua hi siate. Bang hang, siate a muibut kei uh leh a sumkua pawlpi mite ahi ve. Pawlpi mite a gil uh kial leh dawimangpa lungdam ahi ve. Pawlpi mite a gilvah theih nadinga siapa le siate in Pasian tung pan anthak a san ding uh kitangsam hi ve aw. Tua anthak a san ding uh pen dawimangpan haza lua mahmah ahih cianga lampi khempeuh khak, tua en bangci huh ding. I siapan anthak a san theihna, i huh theih nading a khutte dopsak ding hi ve. Anthak a sang, Pasian tung pan thu a sangsang siate khut dom ding. A kham hun om ahi. A gim hun uh om ahi. A tawl hun uh om thamtham ahi. Sia khat hi in, Pasian nasem dingah ki-apkhiat khit nung, ka nak gim thei lua mahmah, ka tawl thei lua mahmah, ka man kei thei lua, va cihcih pen nuam het lo ahi ve. Tua ahih manin a siate hihna pen i theihsiampih ding. Moses a khut a dop uh ciangin ah Israel mite in gualzawhna ngah uh hi ci. A nihna dingin ah gualzawhna bang hangin ngah uh hiam i cih leh mipite tawh Moses kikhenkhia uh hi ve aw. Moses in Joshua kiangah nang gal na va do ding a, kei mual tung lamah ka kahto ding hi ci hi ve. Leitung lam pan ngaihsun lehang nang zong dopih ve, makai na hi ve leh cih nophuai ding maw? Ko gal kuan ding, nang bang hanga tua lamah va pai ding? No Meiteite tawh na kido na, kei Aizawl lamah na tai phot ning in, tua lamah thu na ngen ngen ning ei cih tawh kibang ahi ve. Maw le, lemkhol lo ding ahi ve, i sia teng tua na taikhia mawh le uh i ut uh hia le. No hi takah, nan theih bangbang na na nang un la, thau na neih teng na na la khawm un la, singkhuah suangtum teng na na kaikhawm un la, na na do un la, ko sia teng ahih leh ES makaihna tawh Aizawl lamah va pai in hotel khatah five star ah thu na ngen ngen nung ei ci le ung. Pawlpi mite lungkim het lo ding na hi ve ua. Kilungkim lo ding. Moses in Joshua kiangah, no gal va do un la, kei mual tung lam ka va pai ding a, thu ka ngen ding hi ci hi ve. Siate pen maw, pawlpi tanga Pasian maipha a zongte ahi uh hi. Ei zingsang i thawh tunga pata Pasian phawk velh lo a om in, dawrkai in, sumbawl in, bang lo teng khoihkhoih in, nitak lum i lup dek cianga Topa, tuntak i mu ding ka hih manin a hong kem in ci, zingsang tho lungdam ko, tua banga om milmial teng in Pasian maipha a san theih nading uh a Topa, na pawlpi mite hong kepsak in. Ken kei mimal thu ka nget ciangah Topa, tuni takin ha, hih Lanva Sive pawlpi in 70 kim pha ung ei Topa, Bang thu bang la teng piang hiam cih thei keng. Ahi zong a inn un hong vehsak inla, tuni takin Kha Siangtho nangman hong lawnsak in, ci-a thu na ngetsak zel ka hi ve. Siate khawng khasiasak kha mawk lehang, thanemsak kha mawk lehang, Topa, tua hong khasiasak pen hong na maisak inla, na itna tawh na tuam in cih mihing lam pan gen ding haksa mahmah hi mawk a. Thu pai het lo. Tua ahih manin mipite le Moses kikhenkhia mawk uh ahi ve. Siate pen mipite tawh kikhenkhia dinga Topan a sehtuamte, munsanna om dinga Pasian in a koihte. Bang hang, Joshua in ento zel in cin, Moses in a khut a lik laiteng tha ngah in cin, ei, Topa ei lamah pang ei ci-in tha na na san thei ahi ve. Tua dinga Pasian in mualtung lamah Moses a koih ahi hi. Tua ciang bang hanga Moses in mualtung lamah om hiam i cih leh, aman zong a mipite mu in cin, ei, ka mipite in lel dek ta hi lo maw ci-in a khut a niam cianga a mipite lel dekna a muhte tua teng tawh tha ngah in cin a khut likto zel ahi ve. Tua dinga Pasian in siate a hong koihsak hi ei. Siate pen Thessalonika laikhak masa a lian 5-na ah sawltak Paul in, amau nasepna hangin na siate uh itin zahtak bawlin, amaute tungah a hoihin gamta un ci ahi ve, sawltak Paul in. Bang hang, amau a ginat man uh maw? Hi lo. A nasepna uh hangin ci hi ve. Pasian nasem ahih manun na zahtak unla na it bawl un ci. Hih takah bel ka gen ding thei het kei ingin, ahi zongin ah sia seppih tuamtuamte, ei sung bek hi lo, mun tuam gam tuamate, ei buaina bek hi lo, midang buainate zong ka na kan khawmkhawm, ka na kan khawmkhawm a khat veivei. Pastor ten bang haksatna thuak uh hiam? Kei zong pastor sem ding khat ka hihna tawh, pastor sem khat ka hihna tawh, bang teng, bang haksatna teng ka lamet ding om hiam ci-a na na kaikhawm zel, na na lungngai zel ka hi nidanga. Tua ka muh khat bel siaten a puaklah mahmah uh pen hawmthawhna hi ve. Siate kihawmthawh mawk. Thugen siam lo, ki-update lo, pil lo, tei lo, kizem zo lo, kipuah zo lo, kizep bek zong a thu baih loh khiat dan maw? Coat suit khat khuisak ding hi lehang 9000 khong man tai ve tun cianga. Coat suit nih le thum khong nei mawk ding hi lehang thu baih lopi i khasum in hong khoh lo ding ahi ve le. I siate pen presentable ding ci, mipi mai a om uh ciangin a khit a pu hoih henla, tua ciangin a puansilh uh hoih henla, smart citcet le uh, a kilawm mahmah khatin hong om le uh cih ngaihsutna khong kinei. Ahi zonga siate zun ni, puah ni cih lamsang khat veivei kingaihsun kha lo thei zel. Ei sung a gen, ei sung bek a gen hi lo ka hi. Mun khempeuh a siate tawh kisai a gen ka hi ve. Tua ciangin a siaten laibu sim tam kei uh cih zong zamun mahmah ka hi ve. Siaten laibu sim zo lo uh, tuhun leitung tawh ki-update zo lo uh, tuhun leitung pilnate ban zo lo uh ci mawkmawk hanga. A tua cite tata inla, sia, hih laibu hoih khat na na sim nading na na lei o, ahih kei leh hih laibu hoih khat ci-a a va pia ngei zong om bek lo maw? En siate a hawmthawh lamah kipai kha zel in cin khat veivei. Bangci le siate puah thei ding ka hi hiam ci-a i ngaihsut ding ahi ve. Ei siate a hawmthawh huai hong hih leh kuate kamsia, a mipite kamsia ahi ve. Tua ahih manin i siate pen puah ding, zun ding, a hoih lohna uh om leh midang tungah tun ding hi lo in Pasian tungah tun ding. Topa, ka siapa uh pen hih lamah thanem mahmah ahih manin Topa aw, thahatna na guan in. Ka siapa uh pen thu thei lo, haisak le zong Topa kiang mah puak lel ding. Ka siapa uh haisa lua ka hih manun Topa, mi in zong haisa uh, tuhun leitung tawh kituakin thu zong gen thei nawn lo ahih manin Topa, nang khuakhiamna na pia in la, tunglam pan hong kipan cimna na na pia in cih lel thei hi ve aw. Gensia le kidem khawng tawh kipuah pha zo ding hi lehang bel, mi gensiat hun cih khawng bawl lehang nuam a nuam ding maw? Nipi ni kikhop tawp ciang nai kal khat sung mi gensiatna hun zang ni cih theih ding ahi ve. Gen ngaingai, gen khawm ngeingai dingin tuate hoih zel ding. Tua tawh kingah lo ahi ve. Gen ding hi loin siate i puahphat theih dana puah i puahphat ding. Amau tungah thupha bawl ding, amau lungdamsak ding, tua kawmkawm in siate in zong a nasep ding uh bangci a hong theih ding uh, tua ka hong theih ding uh, tua pen thupi mahmah, tua pen i nasep khop theihna ahi hi. Ahih leh thu li, thu nga, thu guk ci ni. A sau lo in ah hong gen ning in tua tawh zo ning aw. 12 le minute 15 mai in hong zo sawm lian ning ei. Ka et phei le Niang zong min tuak nai kei in. Niang ngakna kawmin tawpna la cih khawng kinei sam hi ven maw. Nidang a mi ngakna la. La masate pen mi ngakna la. Mi zong kim nai lo hi teh la makaite in la khat hong sa lai un la cih khang hi ve. Nidang a i khantoh loh dan uh. Mi ngakna la khawng kinei. Tawpna la ding khat hong teel un la khawng kici zel maw. Pasian kiphat kha khol het lo hi in. Singpi ngakna la, singpi ngakna ding ah ken zong sau lo khat hong gen to lai ning e. Ahih leh koi bangin ah siate khut lamto thei ding, koi bang siate tawdom thei ding, koi bang siate huh thei ding cih tua thuguk khawng hong gen ning in sau het lo hi in. A khatna ah biakinn kai citakin pelh lo ding ci hi ve aw. Biakinn kai pen citakin pelh lo ding. A vekpi zong ci ngam khang, nilai nite zaw na gim luat, na tawl luat uh inn ah na na om hi thiat un la, na na tawl ngau la, sum na na simsim un la. A sun a na thalawhsa na na simsim un la phamawh kei. Tua ciangin ah Friday nitak zong phamawh nai lo. Nute kikhop ahih teh, nute kikhop khawng a upate va tut ngemngam zong kilawm sam lo maw. Kigin ni, nino ni zong phamawh nai lo, khangnote hun piak bawl ni. Ahi zongin nipi ni zingsang bek inn a lumpik pek dah mai ni in biakinn sung zuan tei le hang. Tua pen siate i huh theihna ahi. Mi a tam semsem le i thugen zong tha kingah semsem ahi ve. Mi a tam semsem le siate in zong tha kingah, tua pen siate i huh theihna. Bang hanga kikhawm ding, siate hanga kikhawm ding a ci zenzen lo ka hi. Khristian na hihna tawh na kikhop ding. Siapa thugen pen nuam kei peuhmah sim phial leh zong i kikhop pen siapa hang ahi lo ding. Pasian i it man ahi ding. Pasian i zahtak man ahi ding. Tua Pasian zahtakna tawh biakinn sung hong sungtum khat an vak pen nuam mahmah ahi ve. Nuam a nuam hi. Sia khempeuh in a theihsa hi tua pen. Pasian lunggulhna tawh lungsim kihong taka Pasian thu a na ngaite vok gilkial mahmah an na pia ngei uh hia? Ci dihdih le maw, vok tawh hong genteh sawm hi lo ka hi aw. Pawlpi mite vok tawh kibang na hi uh a, kei vok an pia pa ka hi hong cih sawm hi lo ka hi. Vok khoi ngeite in thei ding, ko zong nidang a vok na khoi. Vok an nek hun kuan ciang amau zong nak theih lo mahmah un. An i sun ging khawng pen a kal a pheke ta uh ve. A kitawtah bang zong om. Amau a kheu zum cekcak ahih ciang a maw. Zum cekcak in, tua pen amau na na kitawtah thei zel liang un. An i piak ciang a hap ziahziah ciang a nek pen ettet theih, ettet theih hi. Nuam mahmah hi ve, an piak thanop huai mahmah. Sung zel, i sun na saksak gai uh, gai uh. Bang hang, a gil uh kial lua ahih ciang a. Gilvah khat an tulhtulh lecin zong maw, ne lo am lo ding ahi ve. Hi ne ve, hi ne ve, ko tu laitak naute pen an duh het lo, ne theih khawng ne ne ciang a. Sianu bang buai thei ding tai kawikawi maw, an pia. Zol sawm a hiang ne nuam lo, a gil uh vah ahih ciang a maw. Gilvahte an vak haksa ahi ve. Duh taka, dangtak taka hong paite an i piak thanop huai. Lai Siangtho Matthai lian 5na sungah bang gen hiam i cih leh Topa Jesu Khrist in khalam a zawngkhal a kisa, khalam a gilkial a kisa mite Topan dim ding a, Pasian kumpi gam ngah ding ahih manun amaute thupha ngah mi ahi uh hi ci ahi ve. Ei Pasian thu a thei zong i khol lo. Lai Siangtho a sim ngei zong i khol lo. Khalam a gil a gilvah dan a om i uh eu. Dangtak ding dan zong thei tuan khol lo. Lunggulh tuam ding dan zong thei tuan khol lo. Zong kin lo khol lo. Nipi nete va kikhawm suk ni ei ci-in. Tua ciang khawng tawh i mawk pen Topa maipha kingah zo lo ding, Pasian thu i theihna khang lo ding, khalam ah i nuntakna khang lo ding. Tua dan ahih vet le bel siaten zong sermon pen hong record nungin hong play thawh le ung nuam se lo ding nei va no zong maw. Ka gen nop pen maw thudang hi lo. Dangtak taka Topa tunin kei a din hih biakinn ah, hih ka hong biakpiakna hunah na hong gen nop om dingin ah ka lamen hi. Na hong piak ding, na hong tulh ding, na hong vak ding an ne dingin ah Topa kei ka hong pai ding hi cihna lungsim tawh biakinn i pai ding ahi ve. Tua tawh biakinn i zot ding. Tua teng tawh siate tha kipia thei ahi. Biakinn kai pelh lo ding hi hang. Kamciamna bel ci venvan kei ni in, upna tawh hanciamna khat lak sawm nei maw le. Ka cih nungnung zui in aw. Tu ban sia ci aw le. Ka ci a dam nak leh Nipi ni zingsang beek kikhop ka pelh sawm kei ding hi. Biakinn sungah i gen hi tua pen. Ei a kikhawm tengin i gen zong bel khat veivei a manna om lo hi le kilawm maw? A kikhawm lo ten gen kha lo hi ciang a. A kik cianga pat bel biakinn kai pelh nawn lo ding cih dan hi. A nihna, siate koi bangin a huh thei ding, i siate teltakin theih sawm ni ci. I siate mizia zong i theih sawm ding ahi ve. I siapa heh baih ahih le bel a kiangah thugen zia pilvan kul in ci. Siate pawlkhat khat heh baih uh hi. Kei hong kigen tel dah mai ning in maw? Kei zong bel heh hat, heh baih veve. A heh baih diak om ahi ve. En thusia i gen het loh khawng zong mi ngaih ciang uh a, bang hiam khat i va gen khak cianga a tua ci phei pah zong om thei ahi ve. Maw le, tua bang sia i neih khak zenzen leh thu i gen ding cianga a heh loh ding na maw va gen ding, tua pen siate i huh theihna. Siaten pianzia tuamtek nei ding uh, pawlkhat kamtam ding uh, pawlkhat gualnuam ding uh, pawlkhat ten khangnote bang hong mitsuan, hong bulphuh zaw deuh ding uh, pawlkhat pen tua lamah, pawlkhat pen tua lamah, a kivakna uh zong kibang het lo ahi. Sia pawlkhatte pen music lam, la lam uk mahmah ding, sia pawlkhatte pen lai lam uk mahmah ding, sia pawlkhatte pen thunget hat mahmah ding, sia pawlkhatte pen thugen siam mahmah ding, siate i talent pen kibang vet lo le a mizia uh kibang lo ahih manin Pasian in a zat zia zong kibang lo ahi ve. Tua amau mizia zong i telsiam kul. Amau hih loh napi khatah i va lamet det maw le tha a kipia hi lo dingin a neih sunsun uh a thalawpna teng a gukmangsak kik kha thei ahi. Tua ahih man i siate teltakin theih sawm ni. A thumna, siate a vision sungah kalsuanpih siam ni ci ahi ve. Siate in vision a sepkhiat ngam lohna uh le vision khawng a neih ngam lohna uh pawlpi bel kamsia taktak hinte ci ing ken bang. En aw, cian hong gen ning. Pawlpi mite le hunbit nasemte a kibat lohna maw? Hunbit nasemte pen a lungsim bek uh a sepna uh hi lo, a lungsim bek uh zong kei Pasian nasem hi ing, hunbit ah Pasian nasem cih lungsim nei khin uh ahi ve. Mi tangpite in tua lungsim kinei lo. Siate na hih leh zing a thawh a kipanin ah pawlpi a ding bang hoih ding, pawlpi mite a ding bang hoih ding, Pasian na ka koi bang a sem ding, tua ngaihsun, ngaihsun, ngaihsun uh ahi ve. Tua a ngaihsun mel lo khatin, hih a ngaihsunsun i pa, i nu thusun pen zing tho tung phet hong kizemin kam khat tawh hong sattansak khak mawk le bel kamsia thuai mahmah ding. Mi na na ngaihsun dide ta, hoih lo phial ding hisak ahi a le zong maw? Hunbit nasem khatin hoih ding hi ve aw ci-a hong gen pen zuihpih ngam phot ding zong kitangsam ahi ve pawlpi mite in. En kamsiam khawng tawh tua bel hoih mahmah in ahi hangin ah cihcih ding hi mawk lo ahi ve. A taktakin ah pawlpi makaite, LCC te cihna hi lo ahi. EC te ciangah le zum lam khawng ahin a tuamtuamte le election ah kikhekkhek, kikhekkhek hi lelin kum 2 tam khawngah hong pai uh. Siate ahih leh kum 2 tam hi loin a pension dong uh Pasian nasem dingah om ahih ciang uh a, amau thungaihsut zia le a man hun ciangah committee dingah hong paite thungaihsut zia kibang ngeingei lo ahi. Tua pen i theihkhelh loh ding. Tua ahih manin a siate in veipi a vei khat uh pen na pan huai bang sim phial leh zong committee in sat mitsak ding hi lai zang lo ahi ve. Tua dan ahih khak pen siate thanemna. Bang hangah siate in ngaihsutna gen ngam lo uh? Bang hangah siate in ngaihsutna pulak ngam ngei lo uh? Mun i piak kei leh hong gen lo ding uh ahi ve siate in maw? Dot lohpi khat a, khaw lak ken zong gen ning, ken zong hong gen ning, ci den kei sia om sam lo ahi ve. Nong dot loh hangin a kei ngaihsutna hong gen ningin hong cici het lo ding uh. Tua ahih manin a mun i piak kul. A ngaihsutna a genkhiat theihna ding hamphatna i piak kul ahi ve. Kibang het lo ahi hunbit a nasemte le hunbit lo a nasemte. Tua ahih manin siate in vision hong nei ding uh. A neih kei leh zong a neih theihna ding uh a bawl ding hi mai. Tua a vision neih pen uh a kalsuan khiatpih ngam nading uh a pawlpi mite in tha i piak ding. A taktakah ei cih bangah siate hong om ding uh hi loin siate cih bangah pawlpi a kalsuan ding hi zaw ahi ve. Topa Jesu Khrist in maw, pawlpite makaih dinga tuucing hong piak hi lo in cing, tuucingte makaih dinga pawlpi a bawlkhiat ahi ve. Kibang lo hi ei. Siate pen pawlpi nasem hi lai zang lo ahi, bang hanga siate hih zahta a muibun lo tam a, bang hanga siate kizahtak zo lo hiam cih ka kankanna ka thumuh khat ahih leh, siate pen en employee khat bek a kingaihsun kha ei ve. Pawlpi nasem khat dan a kingaihsun kha. Ahih kei leh a kician zong in hong gen ning a, waiter khat a kingaihsun kha ei ve. Table ngak, sabuai ngak a kingaihsun. Niang hong so aw. Puri sabji aw, singara aw, ci ding. Nong singara pia zong lim kei nai, a dang hong la aw. Tua dan dinga siate kingaihsun kha ei ve le. Ei table hong serve dinga siate Pasian hong piak hi lo. Pawlpi nasem hi lai zang lo ahi siate pen. Pasian nasem pawlpi makai ahi ve ua. Lai Siangtho sung na na sim le uh cin, pawlpi nasem siate om kha ngei lo ding. Jesu Khrist nasem hi un cin maw, Jesu Khrist nasem pawlpi makai ahi ve ua amau. Tua ahih manin hih Johan laikhak, Johan sungah zong Topa Jesu Khrist in Peter pen ka tuute na na makaih inla, an na na vak in ci ahi ve. Kua na ahi a leh siate nasep uh, Pasian na. Kuate makaih ding, pawlpi mite ahi ve makaih ding. Siate makaih sawm i hih khak leh hoih het lo ding i cihna, ei pawlpi a ding bek hi lo ahi. Sia khempeuh tangah hong gen a kineih ka hi. Siate khong cih dandan khawnga bawl, siate khasiat nading khong ahih kha i hih leh bel kamsiat huai mahmah ding. Tua ahih manin a vision uh tua hong sepkhiat ding uh. Siate cih dan a i kalsuan theih nadinga, siate lungsim kihon nadinga amau hun i piak ding ahi. Tua ciang a lina dingin ah, kician takin thu ngetsak ngitnget ding. Dawimangpa in a suk theih nading nam tampi, lam tampi om ahih manin ah, tua teng khempeuh panin ah siate a bit nading thu ngetsaksak ding hi mai, siate a ding thu ngetsaksak ding. I siate hong lawhcing le uh, i siate an thak hong piapia le uh, nak nop lo ding ahi ve maw? A thugen tenga lusuk det kei zong nuam sam lo pi maw le. Ka lusuksan gige siapa cih ding sangah bel ka thangahpih siapa cih ding deihhuai zaw thamtham ahi ve. Ko siapa bel lusukna lem ei cih ding hong bel a siate ding zong zang nophuai tuan het lo. Tua ahih manin an thak hong lui theih nading un ah nakpi takin thu ngetsak ding, zetna a tuk khak loh nading thu ngetsak ding. Tua ciangin ah a nupa kal uh a lem a kilem nadingin ah thu ngetsak ding. Tua ciangin ah thuthuk Pasian in thuthuk tel theihna thupha a piak nading, a mit a honsak nading, tua ciangin ah a kha, a pumpi le a lungsim a cidam nading thu ngetsak ding, ngetsak setset ding. Topa aw, siapa le a innkuanpihte zong ka phawk uh hi, thupha hong piaksak in cih ziau teng hi lo ding. Topa ka siapa a ci a lu damsak in, a lungsim ngaihsutna damsak in, a kha pumpi damsak in ci a banbana i ngetsak ding ahi. Tua ciangin ah a nga nading zo dek mahmah ta ngei. A nga nading pen zahtakin it mahmah ding hi se ve. Siate pen midangin na siapa uh ka nak it uh e hong ci ngei khol lo ding uh hi. Siate a it ding pen ei pawlpi mite mah hi ve. Midangte siate zong pahtak ding mah hi. Hi leh zong midangte tawh zong tehkak ngei lo ding. Ei minam sungah i family uh, i innkuan uh a kitapkhapna tam pen zong maw, comparison ci hin, kitehkakna. Tate khong midangte tate khong tawh tehkak. Ko tate zong hi ci lua uh, no ate zong hoih lo ve uh le na cih bang maw na thu mang. No tate bel laisim a thanuam ve uh le ko ate laisim in ci lehang kimawl uh, taikhia uh. Hih tehkakna pen inn sunga dingah zong cidam lo, pawlpi sunga dingah zong cidam lo ahi. Tua ahih manin ah kum 3 sung khawng sia i neih sung pen duat siam mahmah ding, it siam mahmah ding, zahtak bawl ding, pahtak bawl ding, midangte tawh genteh lo ding. Tangthu khat hong gen ning in, William Carey, tuhun missionary te i pa a ci, father of modern mission a kici William Carey pen mipil mahmah ahi a, ahi zong a nasep bel thupi hiau lo, khedap bawl hi in, pau 20 val, India tualsuak pau 20 val a Lai Siangtho a hong teikhiatsak pa. Amah a sih dekin ah, amah zalaih ding pa Alexander Duff kici, tua mipa a kiangah va pai a, William Carey aw, sia aw, na sih khit ciangin bang na gengen le ung na ut a, a cih leh William Carey in Alexander Duff kiangah, ka sih khit ciangin William Carey in a nuntak lai-a, William Carey in tua ci, William Carey in tua ci na na ci ci nawn kei unla, kei min na na lakhia unla, kei min na hong phawk sim un, Jesu Khrist min na koih un. William Carey ci kei unla Jesu in, William in ci kei unla Jesu in ci unla, William in a hih ci kei unla Jesu in a hih ci unla, William in a sep ci kei unla Jesu in a sep na na ci un aw, ka min na na gingsak nawn kei unla Jesu min na na pahtawi in ka nuntakna tungtawnin ci a gen mawk ahi ve. Bang hang hong gen ka hiam i cih leh, mihingte maw, kipahtawina sungah ze-etna om hi. Kipahtawina sungah tukna om thei hi. Kumpi Saul in a tul a tul a that. David in a tul sawm a tul sawm a that. Ci sia uh, nupite in zong la phuah na na siam vilvel uh maw. Kumpi Saul a tul a that, David in tul sawm a that. Amau tegel na na tehkak sese uh, David a pahtawi nuam lua pen Saul a na na zang sese uh ahih cianga, tua sungah dawimangpa nasepna hong lut in cin, Kumpi Saul kha ninin om khum pah mawk ahi ve. Siate i pahtawi nop le zong, i phat nop le zong, sia dangte tawh genteh ding hi se lo. Sia Biak Mung pen ka laisai, nak thupi lo mahmah, tua siapa sa thupi zaw va cih sese kul lo. Sia Biak Mung pen gina het lo, amah pen a thugente zong nuam lo thei lua, no siapa nuam zaw hia va cih sese kul lo. Siate tehkak ding hi lo a ci ahi ve. Tua pen siate i huh theihna ahi hi. Siate i itna ahi hi. Siate it ding, zahtak ding, ngekbawl ding, don ding. Tua kawmkawm in a siate zong pawlpi mite hong it mahmah ding uh. I pawlpi mite mah it ding, ei ate mah it ding, ei ate mah angvan masa phot mai ding. Tua pen lungsim siatna hi loin Topa hong piak nasep zahtakna ahi hi. Tu laitak bang ken cin a hong gen mai leng, Topa Pasian aw, Central Church te thupha hong piaksak in, va ci manman khol lo ka hi ve. Topa Pasian aw, Tangnuam CBA te aw, a innsuan un ah thupha ka pia hi, va cici man khol lo ka hi ve. Ahi hangah ka nasep ding Topa in vaipuak masa hong piak CBA Lanva pawlpi a ding thu ngen masa zaw ka hi ve. Topa in nasep hong piak hong got ahih mana ken itna ka hong lak ahi. Tua mah bangin a siate tungah zong itna lak ding hi hang. A tawpna penpen hi ta e. A gukna a gen nop huai ngei khol het lo, siate ni gente a kisang khial pahpah lah gen loh phamawh. Siate koi bang a huh ding, i neihsa tawh huh ding, piakkhiatna tawh huh ding. Siate i huh theih nading pen a thu bek hi lo. I ki-it ciangin a zong a taka ki-it hi ve maw? Muh theih a ki-it hi ve le. Nang nungak khat ngai dingin a gukin ngaingai lecin kiteng ngei lo ding na hi ve ua. A huanu, huapa zi pen nidanga ka ngaih luat hi a, aman bel hong thei kei a, i va cih pen ei i gual lel hi ve maw? Ka siapa uh bel ka it mahmah hi e, ka it mahmah hi e ci lungsim tawng a ci den kei in, siapa in itna, na itna uh hong thei kei leh, na it lam hong thei kei leh khiatna om lo ahi ve. Mihing i hih ciangah i kipahna, i lungdamna pen neucik khat hi in maw? Kum khatin a khat vei beek ci zenzen ni e. Kum khatin a khat vei beek, message khawng tun hun ciangah phone kinei tek ta in cin. Phone kizang tek ta. Haksa het lo ei ve. Sia aw, nang bang sia ka hong neih khak uh, lungdam lua ing, Topan thupha hong pia hen, cih teng khak le uh cin. Teng khat vei het lo ding ei ve. Zawn lawh het lo ding na hi ve ua. Maw le, ahi zonga tua lai a sim kha siapa pen heh het lo ding ahi, tha ngah mahmah ding ahi. Aw, ka pawlpi mite in hong phawk ahi ve maw? Ka pawlpi mite in kei amau sia ka hih khak hong angtanpih uh e, ka laisaina hak lungdam taktak i ngei ci ding uh ahi ve. Piakkhiatna tawh i siate tungah i itna lakkhia dih. Guk it lo dih. Nidanga ko ka tangval tung lai uh ci se le tun bel a upa bel hi nai het kei ing in zi nei khin ka hih teh maw. Tangval tung lai-a ka ut uh genkhawm ngeingai in a guk a piangthak dih cih khat zong na na om kha hi ve aw. A guk a piangthak dih. Hoih het lo. A guk a na mi hoih mahmah dingin a tawpna cianga kilangkhia ding. Tua pen bang hang a hiam i cih leh mi mai-a Lai Siangtho tawi-a biakinn kikhawm a pai ding pen zum ngap maw ka hi ve ua. Tangval lai-a biakinn i pai leh zong eima hoihsak dan teka kizem dingin necktie khawng bang zong maw, sia ka sep khit nung khawnga ka awh Pathian, tua ma nuamsa khol lo, nidang la pawlsa ding ci-in tua CBF conference khatah genkhawm ngeingai. Ahih leh form bang ding ci, pasalte kamis a ngo hi dingin necktie a san ok ding a cih leh ka chairman pu in necktie ok ding ahih leh ken hong sa lo ding ci pah leh ka lungdam dan. Chairman pu in pha sa lo ahih ciangah kei zong suakta kha maw. Necktie ok hong ki-ut vet lo, ahi zong a Pasian na i sep khit ciangah i ok cih man thu hi. Piangthak zong a guk a na piangthak sawm ka hi ve nidang a. Ahi hang a hi thei mahmah lo. A guk a piangthak ci om thei lo. Kha Siangtho in hong lawn a, i nuntakna hong sukkhakte maw, kilangkhia lo thei lo ahi ve. Mual tunga om mei kikhuh ngei lo. Lawh kikhuh ngei lo. Piangthakna pen a guk a hi thei lo. Pasian in na nuntakna na a sep leh tua pen hong kilangkhia ding cihna ahi ve. Tua ahih manin a siate i it a, i zahtak a, amaute tungah siam i lak sawm a ahih leh a guk a Topa ka siapa hang ka lungdam hi i cih kawmkawm mah in siate tungah kamsiam tawh itna piakhia ding. Kamsiam tawh, laikhak tawh itna piakhia ding, hawmkhia ding, kum khat a khat vei bek hanciam sawm ding. Kei bek a gen, a kigen hi lo ka hi, i sia uh, tua dena hong kisimkhia daudau teng bang maw. Tuni Workers' Day ahi ve leh, kum khat a khat vei bek ahi ve. Nipi nisim Workers' Day hi lai zang lo. Kum khat a khat vei bek in Workers' Day ciang bangin ah, sia aw, nang bang pawlpi mite in sia kong neih khak, ka lung uh dam mahmah hi, Topa in cidam ludamna thupha hong pia hen la, muibun takin ah ama na na sep zawh nadingin thahatna hong pia hen ci-in ah message khat bek i khak ding uh a kilawm ahi ve tuni bang. Na ci uh hia? Maw le, Facebook khawng a theih ngei lohpi khawng happy birthday khawng i cihcih sanga hamnang kiman hoih sa ding ahi. Eua la tuni a numei khat birthday hi in, a hong kipost ahih ciangah happy birthday ci phei mawkmawk maw. Ahih kei leh lungdam suah ni thupha, e lai ei pau a. Siate wish ngei lo mawk hi ve le. Hih pen bel ken hih zel ing ei a ci hi kitam het lo ding ahi. Ahi zongah i theih loh man uh hi hong ci ning. Hoih hi ci i theih nai loh man uh hi. Tuni a zat a hih ciangah i zat ding mai kum a pat. Kei bek a ding kigen hi lo. Hiah siapa zong, tua ciang zum lamah sem siate zong tha pia kiau zel le hang maw. Zum nasep zong haksa mahmah inteh maw sia, ahi hangin ah hong hanciam teitei no teng hangah i pawlpi uh hih ciang a kalsuan thei cih bek ES pa kiangah khak le uh ciang bangzah ta tha ngah tuam ding. Maw le, nak thupi lo mahmah ding ahi ve. Tua in hihte khawng pen piakkhiatna tawh siate tungah itna i lahkhiatna ahi hi. Tua ciangin ah i neihsa tawh siate i itna lakkhia ding. I neihsa sum le pai, nikten puansilhte mah tawh zong siate tungah i itna lakkhia ding. Ei mi sungah lamdang ka sak mahmah pen le ken Pasian na ka sep nung a dingin ah ka theihna kei experience pan hong gen leng, Pasian a dingah piakkhiatna a hat mahmah i cihte pen a nei pente na nei khol het lo mawk hi. Zo millionaire khawng kici ve maw nung lama, Zo millionaire khawng ci ve vai in a phattuamna tam khol het lo Pasian a dingah i zat tuan kei leh. Hih thu i gen ciang siate in na sum uh hong guksak sawm mah ka bang zel uh a, sum hong kingen mah bang zel i nuam het lo. Ko lo khat in hong gen thei le uh cin i cih ciangah lah tam in gen nuam het lo zel ahih ciangah Workers' Day hun pha lak hong gen mah hi. Piakkhiatna tawh siate itna le zahtakna i lah ding zong thupi ahi. A tawm a tam thu tuam. Tua ciangin ah, ei pawlpi kal a gen ding hi lehang, siate pawlkhat pen cidamna na kibang het lo ahih ciangah, ko kansau a ka tanaute uh nak thusiam theih lo cin, a inn uh i va phak khak ciangah niang hong awm teitei un, a khum a khum thei. I dawn kei leh hong thah sawm phial uh. Za hong it uh hi in cin maw, ko kansaute bilbelbel. An hong neksak kei leh hong that zezen ding kai ci dante, ko ki-it dante a la lamdang thei. Paikhiat ciang thei lo ding, niang dawn phot ding, niang dawn lo peuhmah tawh i thei lo ci. Hong bawl mawk uh cin dawn teitei kul ahi ve, nuam het lo. Min hong bawl khit nung la kam khat dawn a dang teng va khoih nuam het lo. Tua zong itna hi veve na in, tu hun cianga hih dan a ki-it nawn loh zong thupi hi. Siate a cidamna uh kibang nawn lo, niang dawn saksak a lim tingting piapia ih cianga a gil uh tui deuh, a gil uh tui deuh na zunkhum khawng nei mawk uh hi ve siate in. A niang dawn man ding tang uh, a cidam huai zaw deuh khawng pia ding. A sum ma a zong pia khia ding. Mi mikang gam khawnga siate gift a piak uh ciang, nek ding a piak uh cianga lawh sung khatah thei nam nih nam thum khawng koih khawm un cin tua khawng gift a kipia zel uh hi ve. Ei bel zu tanga i zat hi in. ci-in maw. Zu tangah i zat hi ci-in niang a san a puang a khum a khum mah bang khawngah i theh phei le zong tal khesuk zo nawn lo zah a ci khawng kipia nuam kilup nuam i ciangah. Itna zong bel hi veve na in ahi zongin ah siate i it zia zong pilvan hun ta. Kikep siam hun mahmah ta. Tua ciangin ah i neihsa i lamsa mah tawh zong siate i zahtak ding a diakin ah i an palte bang siate in ngah thei le uh thupi mahmah ding ahi. Hih pen thuciam lui hun lai-ah kizang hi-in thuciam thakah khapna thu hi nawn lo. Topan thukham ah a hong piak hi nawn lo. Ahi zongin piaknopna lungsim i neih leh tua pen siate in ne thei le uh hih pen i pawlpi ngeina zong hi, Pasian deihna zong ahi hi. Gen toto ding hi leng tampi tak om in cin ka tawpna penpen dingin ah hih sum le pai vai a poimawh khiat dan. Mi pawlkhat khat pen ah ken leitungah Jesu Khrist hangin ah mi khempeuh a kikimin mu lel ingin ka zahtak tuam zong om kei kici na in i zuaupipi hi in maw tua pen. I zahtak tuam deuh om. Kuate kizahtak hiam i cih leh nasep lian neite, khasum tam sangte kizahtak ahi ve. Kizahtak hamtang hi tuate. Mipil mahmah khat om ding, ahi hang a zawngin zawng henla. Hih takah mihai mahmah khat om ding, ahi hang hau in hau leh kua pen maipha zon zaw ding na hia, kua pen it bawl zaw ding, kua pen zahtak bawl zaw ding na hia. Sum haupa, mi haupa mah kizahtak zaw ding. Leitung mite ki-etna pen nikten puansilhte, inn hoih lo hoihte mah hi-in tuate ciangah siate koih ni a ci hi zenzen keng. Hi leh zong siate pen a kilawm khatin mikangten presentable ci-in a kilawm khat ciangah siate pen i doptoh ciang bekin a kizahtak thei ding ahi hi. Bangzahten thumanpha hong genkhia uh a, bangzahten pilna a nei phial zong unah a nuntakna uh a kang nading i ngaihsutsak kei leh piang tuan lo ahih manin ah, ngaihsut ding tampi tak om hi. Hih lam bel sau gen het kei ni in hih ciang tawh ken hong khup hi ning in, kidawm kawmkawm a kong gen ahi a, ci mai ni in maw. A hang, gen khelh khak ding a lau cih lamsang hi lo. Kei hihna kei le kei hong kigengen, ko le ko hong kigengen ka hih man uh a lem het kei in. Hih ciang tawh hong zo ning in bangteng hi leh Topan mimal kim tungah khapilna hong guan henla. Siate zahtak siam ding, it bawl siam ding in ah thupha hong pia henla. Siate ding thu i ngetsak zawh ding mahmah zong thupi ahih manin ah thu a ngetsak zo ding, siate a pahtawi zo ding, Pasian zaina mun hi a ci hi zenzen lo ka hi, siate Pasian hi lo ahi, to neih ding hi lai zang lo ahi. Ahi zongin Topa tanga leitungah hong om uh ahih manin khat veivei i nek ngaih zong a siatna om khol het lo ding ahi. Topan i an hong neksak ding i lunggulh pen Topan hong neksak ngei het lo ding ahi. Ahi zongin i an Topa ding i piakkhiatte pen siaten khat veivei a nek khak uh zong hazat ding hi lo. A kilawm lah hi tuan lo ahi. Cih tua ken hong gen behlap ning in i genkhelh a val lua om khak leh sia khat a ding na gen ding kilawm lo. Ka hong gen khak om leh pawlpi miten hong maisak unla, hih teng pen kihawmthawh man hiam, ahih kei leh pawlpi mite hih lamah thanem luaute cih man hiam a ka hong gen hi zenzen lo ahi cih zong hong theihpih unla. Tua kawmkawm in a kipuahphat nading om a i theih leh tuate zang siam in ah, zui siam in ah, mailam hun a kalsuanpih siam tek le hang cih tua ken, thutawp hih ciang tawh hong khup ning in Topan mimal kim thupha hong pia ta henla.